Betemu baru enggau aku ba channel Yuzy Apai. Nyadi ke sekali tu, aku deka meri selamat datai ngagai iya ke baru tetemu ke channel aku. Nyadi ke sekali tu, aku mega deka nusi ke kitai siti agi cherita iya ke kala ditusi ngagai aku orang ke ngempu cherita tu. Aram kita lalu nerus ke jerita kitai. Nyadi ba Simbang 4 tunga ke rumah panjai kami. Bisi iya siti rumah penganti. Rumah penganti tu rumah penganti ke digaga perintah laban jalai kerita, jalai alun tauka jalai besai udah terengkah ba rumah panjai kami din. Taja pia Tang line telefon ga nyadika penanggul ba rumah panjai kami. Semina aba simpang 4 tauka ba rumah pengantin nya mah bisi ga bekuat agi line telefon. Nyadi cherita tu ko iya empai ga bangat lama tang cherita tu semampai dikingatka iya lebih-lebih agi lebuh iya pulai kemisi ke rumah panjai. Nyadi deh ba rumah pengantin tu deh. Sigi semampai bisi orang belama duduk dia. Laban ketegal baka nya tadi endur orang lipak duduk betunga ukai semina orang ke nurun ke pasar tauka mindah ari rumah aja ke bisi duduk di rumah panjai dia. Laban ba rumah nya tadi ba rumah pengantin nya aja ke bisi kuat agi line telefon. Tang enti pulai ke rumah panjai, line telefon sigi nadai. Nyadi kenu ku cherita orang, orang ke tuai-tuai kala nusi. Rumah pengantin tu ukai semina rumah pengantin aja, bisi orang nguan. Reti nya tadi, orang nguan tu ukai mensia tang orang nguan rumah pengantin tu orang ke enda dipeda reti nya antu nya ke nguan rumah pengantin tu. Tang meh antu tu enda ngachau enda ngachau sengapa. Semina meh nitihka jerita orang ke tuai-tuai ti kitai punek nibuh sekali kitai nurun ngagai rumah pengantin kiya. Laban pia ne enti kitai tu punek tadi enti kitai majak ke penemu kitai ke nya alai tauka ngujung ke kitai tu tadi lalu ulih kena rasuk antu ke ngipa ba rumah pengantin nya. Baka nya ku cherita orang tuai ke kala didinga ba iya ke nusi cherita tu. Nyadi ku iya mega ba rumah sida iya bisi tujuh iko tu nang sigi bebakih amat. Tujuh iko bakih tu bela sida serumah mah. Nyadi anak tuai rumah nya mah ketuai bakih sida iya. Sida tu selalu endar duduk lipat ba rumah pengantin nya main gitar hari lemai sida nurun kadang-kadang nyentuk ke pukul 10 pukul 11 malam baru sida tu pulai. Ke nya meh pengawa sida tu tak genap lemai genap hari sida ke duduk dia ngulih ke line telefon. Sambil nya tadi meh sida nebah gitar belagu ba rumah pengantin nya. Nyadi di hari siti, sida sebakih tu deh tujuh iko tu tadi. Semaya sida iya, semaya ka nurun tumu ngagai rumah pengantin. Nyadi ku aum sida tu tadi nurun sebedau pukul 6 kitai nurun ku iya anang kelalu laun ngagai ke nyu malam. Laban ditunga menua kami kitu deh pemah udah sebut ke pukul 5:30 lemai. Nang sigi udah ka sesilau. Tunga menua kami kitu. Enti udah manggai pukul tujuh anang sigi udah malam. Jam nya. Nama deh bala sida sebakih nya lalu setuju meh kaum nya tadi. Lalu kira tumu makai tumu sida iya malam nya. Iya meh udah jam semaya datai pukul 5:30 lemai sida lalu. Ngusung kaban sida siko nya anak tuai rumah nya laban kenu ku sida iya enti sida nurun ke rumah pengantin. Ngena bin tuai rumah nya sida nepan bin tuai rumah nya lalu dipasang ka anak iya empu mah laban enti bejalai kaki ngagai rumah pengantin nya. Masih ga penyauh iya. Tang enti jalai ngena bin tauka ngena kerita nadai agi iya bangat lama. Laban bin enggau kerita tu laju enda baka kitai ke bejalai kaki. Nama deh udah sida iya datai ba rumah penganti dia tadi. Kira meh jam nya nyudah ka manggai pukul lima ka damping enggau pukul enam. Sida lalu duduk lalu betebah ke lagu semua. Belagu meh sida tu. Sik sekeda ke main telefon ke belagu sekeda iya. Tang nya tadi bisi siko bakih sida iya tu neh ke benama Niko. Nyuna mukai-mukai lebuh maya ke belagu iya. Nya lalu berubah nyawa iya. Baka kukai nyawa iya. Mula sida iya enda sida iya ngibuh ke bakih sida iya Niko tu laban kenu ku sida iya. Niko tu endang sigi orang udu betundi. Endang sigi amat iya nya. Niko tu tadi udu betundi sapa aja orang ke mansa rumah nya ditanya iya udu nundi kaban iya empu bala orang bukai menda deh ngira laki indu biak tuai sigi udu betundi Niko tu tadi. Laban ke mayuh agi orang nurun ke rumah pengantin nya bala sida serumah iya ke mayuh agi. Nya nadai entu ibuh orang ke ulah udah niko tu. Tang bemalam nya nyawa tudah ne niko tu udah berubah bukai nyawa iya nyawa orang bukai lebuh iya ke belagu nya. Nya tadi mula bala kaban tu empai empai entu ibuh ke iya. Nyau pengelama lama pala nya majak singit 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 ke baka nya ngambil mata iya. Merening siko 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 bala kaban iya ke duduk dia. Tang perening iya nya. Nyelai perening nya tak perening tajam perening tudah tuai Niko nya tadi. Lama lama iya ke merening sambil iya ke belagu nya. Nya meh bala bala kaban iya ke bukai nya tadi. Nyau perasan meda ulah tudah tuai Niko tu nya majak nyelai. Enda nya ai riuh deh tadi nyun neritik seneritik maya iya ke belagu nya tadi. Nyun nemu megang meh bala kaban iya tubuh enam nya tadi meda ulah tuai tudah Niko tu baka nya. Sida iya nemu Niko tu udah kena rasuk. Mula iya sida tat ka sida dulu tang sida iya sigi udah ngadang ti nama-nama hal sida iya sigi ngkechit ari tama dalam bin lalu pulai bepadah. Nya penemu sida iya ke ulih dirunding ke maya nya. Tang menyunak mukai-mukai tadi lebuh tudah tuai Niko tu majak rauh-rauh belagu kediri gitar iya nadai ditebah agi laban bala bakih nya udah ngadang telefon semua udah disimpan dalam kamut anjut. Lebuh deh tudah Tuan Iko tu lalu deka merap siko ari kaban sida nya tadi deh. Nasit nar ga iya ke ka diberap nya tadi ka sikar mimit iya lalu ngadang lalu mekechit meda tudah siko nya kechit lalu nitih bala kaban ke bukai nya lalu mekechit sida iya lalu lari tama ke dalam bin kena jauh bingkah sida ari rumah pengantin nya. Tama sida dalam bin empai sempat anak tuai rumah tu mutar ke bin nya kena mulai ke diri ke rumah. Ninga tak temeredup munyi utai labuh ba atas perabung bin nya. Lalu teketu nya meh bala anak sida ke dalam bin nya tadi. Ninga utai ke meredup atas labuh bin baka ke bejalai ke mua ke mua ke mua. Nya meh sida nyu bela tekenyit meda tudah tuai Niko tu tadi deh. Mua iya nyu pansut pia ba mua bin nya ba cermin bin ka ba mua nyu tekenyit sida meda mua Niko nyu udah nyelai ba mua. Mata iya nyu udah mirah. Nama da agi nyu segaut mah anak tuai rumah tu tadi mutar ke bin nya lari. Mulai kediri ke rumah sida. Dan lebuh sida iya udah mutar ke bem jalai pulai ke rumah tadi ka bepadah. Ninga tekerus-kerus atap bin baka ke munyi ke dikeramak orang. Tang ke nyelai deh. Enti kitai tubuh tubuh mensia ke amat ti lebuh maya kerita ke tauka bin bejalai. Sigi laju bin dipasang orang kerita dipasang sigi labuh kitai enti ba perabung atap bin laban dia nadai endur bepegai. Tang Niko tu tadi laban iya ke udah da rasuk enda labuh. Tak baka nya meh iya pick up ba atas bin. Laban da rumah kami tu tadi enda jauh ari nya. Nya jampat kami datai. Tak seninjik bendar lebuh kami tu datai ba tengah laman laban rumah kami tu agi bedau betiang. Enda besemin lantai agi bedau tiang tinggi. Nya bebala orang ke agi bedau duduk ba teng ba tanyu dia deh. Tepeda ke bala kami tu tadi meda siko tauka niko tu tadi teningkap atas bin nya. Nya lalu nyerawah mah bala iya kinu meda ulah Niko nya baka nya. Laie ku sida iya. Nama ga ulah Niko tu baka nya ningkap atas bin. Laban cheremin kami tu enda tutup abih tu bisi dibuka mimit nya meh kami tu lalu madah minta sah bala sida iya ke bisi meda dia dalam madah ke tudah Niko tu tadi udah kena rasuk. Lebuh ke duduk belagu ba rumah pengantik simpang pat din. Ninga deh kami munyi nya. Alu chapuh meh bala kami serumah alu begau bepadah ke apai Niko enggau indai iya madah ke Niko tu kena rasuk. Ngena lama utai ke nya nyadi kitai ga nemu rumah panjai sebut ke begau lalu mayuh meh bala mensia betugung ba kami dia meda baka nya laban udah orang mayuh nya ngasuh kami tu berani mansut kediri ari pia lalu pansut bala kami tu guai-guai pansut lalu bejalai niki ngena tangga lalu lari da. Tang peda kami deh, Niko tu niki ke tangga. Iya enda ngena tangga, iya niki. Terjun iya ke baruh. Iya lalu niki ngena pemegai tauka gerega tangga tiang nya. Lalu tiki iya ari nya. Nadai ngena gigi tangga iya niki. Meda dia datai dia ada taba ba tanyo dia. Iya lalu degi-degi, ngerising-ngerising ke mulut lalu dingit-dingit singit iya pala ke nya meda. Baka ke mata iya merening orang siku-siku tak tajam mata iya perening. Tang bisi deh siko kami serumah dia ada aya tu deh. Kira meh aya kami tu bekas dadu. Iya tu endang sigi landik pengawa nya. Lalu deh step kaki tudah Niko tu tadi. Nya ngujung ke Niko tu tingkap deh nya bala kami serumah dia. Nya meh peluang kami serumah tu masung Niko laban meda gaya nya udah nyelai. Ukai nyelai agi kering pema udah derasuk antu ke nya. Bisi tubuh lima orang ke laki dia ngelayak nya tadi masung ulih deh kesai ke kiko aja tudah Niko ne. Nya meh orang bukai nya majak nyerauh enggau apai apai Niko ke lalu belanda ngambi tali. Enda ulih anak tanchang enggau tali. Meda tudah Tuan Iko tu nyu balat udu ngelingkang. Dah ditanchang sida enggau tali nya baru sida iya meda tudah Tuan Iko tu enda ulih iya ngelingkang ka nguji ka ngelepas kediri deh. Nyelemek selemek tubuh nya baru iya dikatung bala kami serumah tama ke ruai lalu digalek ka ba ruai apai enggau indai Niko empu meh. Udah deh galek ke nya, nya apai enggau indai lalu nanya kami tu tadi wak nama hal jadi begitu. Nya meh kami lalu nusi semua utai ke udah nyadi ba Niko nya udah dipadah kami mungkin nya. Nyadi deh bisi deh siko kami serumah dia lalu bejaku manah kitai ngangau ke manang kena jauh ari rumah kitai tu nya. Ari ulu mimit ari rumah kitai tu. Nya ngena bin nya enti kita ke nadai bangat lama ku iya. Meh jauh pulai mansang kita enda bisi setengah jam dah datai ku iya madah. Ninga deh penemu aya siko nya deh. Lalu nadai betangguh meh bala kami tu. Nyu tuai rumah nya empu masang bin lalu deh dulu ke apai enggau indai Niko nya empu enggau bini tuai rumah tu bempat sida iya. Pan bin nya tadi deh ngambi manang baka ke disebut aya siko nya tadi. Nyu enda lama udah nya kira meh bisi setengah jam ke nya enda datai baru ga bin nya tadi. Sida tuai rumah sida aya tuai rumah nya tadi ke ngambi manang peda manang dah junuk-junuk niki tangga rumah panjai kami laban manang enda ga entu bangat tuai ga agi ulih bejalai tak kena dapat. Bebaik ke lupung semua kira lupung nya nungkah pengaruh meh nya. Datai da manang tadi lalu ditunjuk ke tuai rumah nya dini endur tudah Niko tu digalek laban udah dipadah ke dia tadi nama ketegal sida ngangau ke manang ke rumah ke. Meda dok nya manang lalu nuju rumah ruai sida Apai Niko datai iya din lalu nadai betangguh manang tu tadi laban ne udah dipadah ke baka tu baka nya. Iya lalu lalu belian mulut iya nya kumut kumit kumut baka ke macha utai. Nya enda lama udah nya. Badu ga manang tu belian. Nya manang tu lalu bejako Niko tu ku iya ucho tu ku iya nang sigi udah dirasuk antu tu ku iya antu indu ke ngerasuk iya tu lebuh. Ke ba rumah penganti ba simpang empat dia tadi. Ku manang nya madah, Nyadi ba keto tu uchu, ku iya. Aku ka nanya kita, ku iya. Kita ke enggau iya bejalai agi rumah nya tadi. Lebuh kita mansang ke tadi bisi kita meda bekeni keterubah kita meda ulah Niko tu. Ku manang nya nanya bala kami ke enggau kin tadi. Nama lalu ditusi kami magang meh nya. Ninga udah dipadah kami meka ke dipinta manang kami datai nadai meda ulah tudah tuai Niko tu lain macam mula nya tadi. Tak datai duduk lalu belagu main telefon. Ninga nyawa iya nyau berubah ke nya. Ninga deh baka nya lalu belian baru manang nya tadi. Belian baru dah enda lama nya iya lalu ngasuh indai Niko tu ngambi ai. Lalu dep puchau ke ai nya tadi lalu dep pesik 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 ke ba mua Niko. Nya baru Niko nya ngeleda. Tang meng Niko tu ngeleda deh. Ukai iya lalu gerai empai. Iya lalu melut ke mata iya lalu duduk iya lalu merening orang kin ke taja lalu baka nya tadi lalu singit singit ke pala. Iya nguji ka ngesai ke tali nya enggau nanchang iya nya. Nya manang madah awak ke dulu, ko manang nya. Meda gaya iya dulu. Tang dia lebuh dia tali nya ulih dibuka Niko tu tadi iya baka ka ngekechit ngerari kediri deh. Nangi mah aya tu tadi aya ke bekas kemano bekas dadu nya tadi. Ngam iya duduk ba mua pintu meda tudah tu Niko baka ka ngekechit iya lalu ngereja ke pengawa iya baka tadi lalu di step iya baru kaki nya tongkam baru ke tudah Niko ba mua pintu nya. Nya lalu pasung sida baru tanjang nangi sida serumah ni alah begiga ke Niko tu agi enti nyelari tama ke babas malam-malam hari. Meda dia baka nya, nya nanya ga apai enggau indai Niko tu nih nama dia baka nya menang pia udah dipuchau pia udah dipesek enggau ai agi dia empai ulih gerai tauka suman. Lalu pelian ke manang lalu dipejam ga mata puchau nya lalu tak lama agi serak tu nya dipeluh tusur aja manang tu baka ke bisi utai laban ba tubuh baka ke engkebut engkebut kia engkebut kia. Nya baru manang nya tadi deh lalu enchelak ke mata iya baru. Nyadi ko manang nya bejako, Niko tu udah dirasuk indu antu uchok tu ucho Niko tu ko manang nya madah. Uji kita dek apai enggau indai iya. Peda kita ba jari iya, jari sepiak kiba iya nya. Ni bagi tinchin ke kala dibeli seduai deh tauka tinchin dibeli iya empu. Ko Manang nya madah. Ninga lalu Manang nyebut munyi nya Niko lalu njelak ke mata. Iya lalu njelak ke mata iya. Iya lalu megai murus-murus jari sepiak kiba iya nya lalu murus jari baka kena jari tengah iya nya deh. Jual purus-purus ke nya. Lu dame apai Niko nya tadi. Jari ke dipurus nya. Lalu diperening, perening amat. Nya lalu nanya bini empu. Kala dia meli tinchin tu ke anak tua. Ko apai iya nanya. Dia diperening bini iya. Eh nadai kala meli ke anak laki tinchin aku tu ku iya. Bekeni ke tinchin tu tau ba jari iya ku iya. Ketemu aku, ku apai Niko, aku nadai kala meli ke tinchin. Iya empu nya pun enda kala betinchin peda ku ngelama tu. Ku apai Niko nya seduai randau seduai bini iya. Ninga dia baka nya Manang lalu bejako. Nya mih iya, ku Manang nya. Nya ke tinchin indu antu ke ditemu Niko nya tadi deh ba rumah pengantin nya, pengantin bas nya. Iya nadai nadai berunding bukai lalu da ambi iya lalu da rasuk iya. Dah tinchin da rasuk ke iya ba jari. Nya reti nya tadi. Iya lalu setuju nya reti nya laban tinchin tu tinchin ipa deh kira ke iya indu antu nya baka kad nunang iya. Kira ke baka ke setuju meh enti indu antu tu nunang iya. Pengawa tu deh ku manang enti enda dadu kitai enggau jampat ngujung ke pemarai tu ila ku enda lama. Nyamai kitai ngadu ke malam tu mega ku manang. Nya apai niku lalu nyaut iya baru kami tu nadai nemu tai tu manang ku nitih penemu deh dia enti adu malam tu bai dik malam tu kami tu enggai meh betangguh enggai bisi penusah. Pia ga ku tuai rumah nya ga lalu nyaut. Aku sebaka enggau enggau penemu apai Niko nya. Bela enggai bisi penusah ba rumah. Nyamai adu ke malam tu aja. Ninga deh runding baka nya. Lalu setuju ga mandang tu. Lalu dadu ke malam nya. Tang sebedau iya ngadu nya, iya lalu minta kain, kain siti ke bechura mirah nya. Ba apai Niko, enti nadai tau ga nginjau kita serumah, ku iya. Ku bisi. Ku indai iya ga nyaut nya bisi kami ba bilik. Lalu beguai ga indai iya tadi tama ke bilik enda lama pansut baru ngemai kain mirah nya tadi. Iya meh udah pansut ngemai suak agi manang manang meh mejam mata iya baru. Iya lalu megai jari Niko tadi mulut iya kimut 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 macha puchau iya. Bendar iya manang nya peda kami. Iya ka narit ke tinjin nya tadi ari jari Niko nya. Ukai baka kitai ke melesut ke tinjin biasa ke nya ti baka ke tinjin biasa kena ke nyamai tarit ke nya aja. Tang memanang nya deh ka melesut ke tinjin ari jari Niko dipeda kami. Tak bendar iya. Baka ke narit utai ke berat deh narit nya. Ka le lama mimit tarit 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 ke. Udah meh iya narit tinchin nya ari jari Niko peda nya baka ke peluah manang nya. Iya lalu beguai-guai engkah tinchin nya ba kain mirah nya tadi lalu ditungkus iya terus enda deh suah dipeda orang bukai agi. Nya ne manang nya tadi lalu ngambi ai ke udah dipuchau nya tadi lalu dipesek ke iya baru bemua tubuh enggau kaki seluruh tubuh Niko nya tadi. Udah dipesek nya. Enda lama dah nya, nya baru Niko nya ngeleda tubuh mensia empu. Nyu lemek mata iya. Nya baru iya nyebutka nama indai. Nemu mih indai iya ke sepiak iya nya deh. Nya anak nya udah gerai deh. Nyu begerai baka selama tubuh nya lemek-lemek laban kini udah lelak kini deh rasuk antu baka nya. Nya baru manang nya bejaku. Nyadi tinchin tu ku manang nya. Netau enda danjung kitai malam tu ngagai endur dini endur niko ke nemu tinchin tu tadi. Sigi ba rumah pengantin din ku manang tu. Endur tinchin tu asal tinchin tu. Mesti ka diatu kitai nganjung kin ku iya. Lalu nyau bala kami tu tadi enggau anak tuai rumah nya ngena bin apai lalu mansang baru ngagai rumah pengantin. Peda kami dah bisi ga 2 3 iko orang sigi udah duduk din deh. Dungau-dungau. Tang nemu lah rumah orang ni nya tang ti rumah kami ukai nya. Sigi nemu pengawa kami bisi baka nya duduk dia peda ku sehari nya. Ba ga kami ngibuh ka nya. Datai kami ba ba rumah pengantin nya ba baru manang nya lalu numbak ka siti tanah nya tumbak ke. Lalu ditanam iya dipeda aku tinchin enggau kain mirah nya. Nya baru orang ketiga iko duduk rumah pengantin nya. Nanya, Nama pengawa kita aya? ku iya. Nya baru siko ari kami sebakih tu lalu madahka sida nya temu iya madah lalu segaut bala tubuh tiga nya depan muto baka ke digagai antu sida nya lari ngerari kediri ari rumah pengantin nya. Ninga cherita kami nya tadi mula iya empai sida merening aja pengawa udah tembu nya baru kaban kami siko nya madah pengawa munyi nya. Nyuna lama lenyau kami pulai baru ke rumah panjai tai rumah panjai nya memanang lalu meri jaku lalau baru. Ku manang nya madah nya mih igat iya ngagai kita ke biak-biak orang tuai. Kala udah mesau rumah penganti nya endang sigi bisi orang nganti, ku iya. Ukai ga salah enti kita ka duduk din betebah ke gita ke belagu malam-malam hari. Dah nya meh kingat ke pasal orang tuai enti kitai tu punik ka ngasai ka makai tai tu makai tai nya empa dulu sebedau kitai ke nurun kin. Datai din anang mayuh tai sebut tai belagu belagu aja ko tuai rumah ko manang nya nesau. Ninga meh bala kami ke serumah dia ninga jaku pesau manang nya. Enda tembu dep pengawa menang nya tadi Niko nyudah gerai nyudah pulai iya lalu duduk baka selama nunga kami dia. Nyi nadai agi meh tubuh ai kena rasuk Niko nyu baka ke udah berubah nyu baka ke enda entu agi dia betundi enggau orang kin kia kin kia. Hari siti baka nya ga hari siti baka nya nadai nadai entu ragak ka tudah tuai Niko sekumbang iya nyu udah kena rasuk ka iya. Nya aja ari aku, terima kasih. Yuzi Apai. Anang enda ingat, ngagai aku baru datai, tekan butang subscribe. Support channel Yuzi Apai. Terima kasih.